Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mila Listiani dengan nomor induk mahasiswa 210106070 dari kelas C dengan dosen pengampu Ibu Apoteker Anis Pujirahayu MSI. Di sini saya akan menjelaskan tentang batuk rejan atau pertussis oleh bakteri Bordetella pertussis. Apa sih batuk rejan itu? Batuk rejan merupakan infeksi pernapasan yang menyebabkan batuk hebat tidak terkendali, bahkan membuat penderitanya kesulitan untuk bernapas. Penyakit ini disebabkan oleh bakteri dan dapat menyebar dengan mudah. Meskipun batuk rejan dapat menyerang orang pada usia berapapun, tapi sangat mematikan bagi bayi dan anak kecil. Nah, selanjutnya ada penyebab batuk rejan. Penyebab batuk rejan ini disebabkan oleh infeksi bakteri Bordetella pertussis di saluran pernapasan. Bakteri ini menyebar ketika seseorang menghirup percikan ludah penderita batuk rejan atau menyentuh benda yang terpapar. Selanjutnya ada gejala batuk rejan. Umumnya gejala ini muncul antara 7 hingga 21 hari setelah bakteri Bordetella pertussis masuk ke dalam saluran pernapasan. Gejala batuk rejan ini terbagi menjadi 3 tahapan. Tahap pertama atau tahap awal yaitu gejala batuk rejan ini berlangsung selama 1 hingga 2 minggu dan biasanya serupa dengan gejala batuk pilek. Penderita bisa mengalami keluhan berupa batuk ringan, bersin-bersin, pilek atau hidung tersumbat, mata merah dan berair, serta demam ringan. Meski gejalanya ringan, pada tahap awal ini penderita beresiko menularkan bakteri ke orang lain melalui percikan ludah saat batuk atau bersin. Nah, selanjutnya itu tahap lanjut. Pada tahap lanjut ini, penderita mengalami gejala selama 1 hingga 6 minggu. Gejala yang dialami bisa semakin memburuk dan menimbulkan beragam keluhan, seperti batuk keras terus-menerus, wajah tampak memerah atau kebiruan saat batuk, muntah setelah batuk, merasa sangat lelah setelah batuk, dan kesulitan mengambil napas. Nah, tahap yang terakhir yaitu tahap pemulihan. Pada tahap ini, batuk rejan bisa berlangsung selama 2 hingga 3 minggu dan tingkat keparahan dan frekuensi gejalanya mulai mereda secara bertahap. Namun, batuk bisa kambuh selama beberapa bulan jika penderita mengalami infeksi saluran pernapasan. Nah, kemudian di sini itu ada komplikasi batuk rejan. Jadi, batuk rejan ini bisa menyebabkan sejumlah komplikasi berupa pneumonia, tulang rusuk memar atau retak, mimisan dan pendarahan otak, kerusakan otak akibat kekurangan oksigen, pecahnya pembuluh darah di kulit atau mata, hernia di perut, infeksi telinga seperti otitis media, gangguan paru-paru dan saluran pernapasan di kemudian hari, dan yang terakhir adalah kejang. Lalu bagaimana sih cara pencegahannya? Jadi, cara terbaik untuk mencegah batuk rejan adalah dengan mendapatkan vaksinasi pertussis. Nah, lalu biasanya vaksin ini diberikan bersamaan dengan vaksin difteri, tetanus, polio, dan HIV. Ibu hamil perlu mendapatkan vaksinasi pertussis untuk mencegah infeksi pertussis pada bayi di minggu-minggu awal usia kelahiran. Nah, lalu bagaimana sih cara pengobatan batuk rejan? Nah, pengobatannya itu sebaiknya dilakukan setidaknya pada 1 sampai dengan 2 minggu pertama sebelum gejala yang lebih serius muncul. Karena batuk rejan atau pertussis disebabkan dengan infeksi bakteri. Maka jenis obat yang tepat digunakan adalah antibiotik. Menurut Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit atau CDC, jenis antibiotik yang efektif digunakan sebagai obat untuk membasmi infeksi bakteri penyebab batuk rejan adalah golongan Macrolida. Nah, selanjutnya ada pantangan untuk penderita batuk rejan, yaitu merokok, makanan berminyak, dan minuman berfilamen. Nah, mungkin cukup sekian yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.